رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Kita sambung. Kita masih lagi berada dalam tajuk sarana ataupun wasilah penyucian diri, iaitu at-tafakkur. Kemudian perhatikanlah kesempurnaan rahmatnya di samping kesempurnaan kekuasaan. Kemudian kamu perhatikanlah kesempurnaan rahmat Allah di samping kesempurnaan kekuasaan Allah. Yang ini merujuk kepada penciptaan manusia. Sesungguhnya ketika bayi merasakan sempitnya rahim, kerana dia semakin besar, bayi ketika dalam rahim semakin hari semakin membesar. Perhatikanlah bagaimana bayi ini, kerana dia makin membesar, bagaimana Allah memberinya petunjuk jalan sehingga bayi itu membalik posisi, bergerak keluar dari tempat yang sempit itu dan mencari jalan keluar seolah-olah berakal dan melihat apa yang diperlukannya. Dan apa yang dia perlu lakukan, kerana dia sudah hampir untuk lahir ke bumi. Jadi dia pun mengalihkan posisi kepalanya ke arah yang bolehkannya untuk dilahirkan oleh ibunya. Jadi seolah-olah dia bereaksi itu seolah dia boleh berfikir ataupun dia boleh merasai bahawa saat untuk dia lahir ataupun dia keluar daripada kantung rahim itu sudah tiba. Maka secara automatik dia mengalihkan posisinya. Kemudian setelah keluar dan memerlukan makanan, bagaimana Allah memberinya insting untuk mengenyut tetek ataupun kantung susu ibunya. Ini walaupun ketika dalam rahim dia bekalan makanan untuk bayi dalam rahim ataupun janin itu semuanya berkongsi dengan ibu melalui tali pusat. Jadi Allah memberi ilham kepada anak dalam rahim, jangan membuka mulut kerana belum tiba masa untuk kamu menikmati makanan melalui mulut. Tapi sebaik dilahirkan, janin ini, bayi ini, dia sudah mengetahui bahawasanya sudah tiba masa dia akan makan melalui mulut. Dan dibekalkan oleh Allah susu, sebab itu susu itu disebut oleh Jibril sebagai fitrah. Apabila Nabi SAW semasa peristiwa Isra' dan juga Mi'raj, beberapa tempat, ketika di Palestin, ketika di Sidratul Muntaha, dikemukakan arak, susu, madu. Arak Nabi tidak sentuh langsung, madu Nabi minum sedikit, tapi susu Nabi minum dengan habis. Dan apabila Nabi SAW memilih susu, maka Jibril menyatakan kamu memilih fitrah. Kerana mamalia semuanya lahir dan dibekalkan makanan yang pertama oleh Allah adalah susu melalui ibunya. Susu yang terdapat dalam kantung susu ibunya. Kerana badannya masih sangat rentan, sangat terjemahan pada sakhifan, yakni dhaifan. Kerana badannya sangat lemah, tidak bisa menerima makanan yang berat, bagaimana Allah mengaturnya dengan menciptakan susu yang lembut dan dikeluarkannya di antara kotoran dan darah
Kerana tempat susu ni ini berada di antara perut manusia atau usus yang menyimpankan kotoran, dan juga berada di antara jantung yang mengupam darah, tapi boleh menghasilkan makanan yang terbaik, susu ibu. Bagaimana Allah mengaturnya dengan menciptakan susu yang lembut dan dikeluarkannya di antara kotoran dan darah menjadi minuman yang layak dan bersih yang sesuai. Yang layak, yang sesuai untuk anak, dan juga bersih. Bagaimana dia menciptakan 2 kantung susu dan mengumpulkan susu di dalamnya, menumbuhkan 2 puting dalam ukuran yang pas dengan mulut bayi, yang sesuai dengan mulut bayi. Kemudian membuka puting dengan satu lubang kecil sekali sehingga susu tidak keluar darinya kecuali setelah diisap secara bertahap, kerana bayi tidak kuasa meminumnya kecuali sedikit. Kemudian bagaimana Allah memberinya insting untuk menghisap sehingga dari lubang yang sangat kecil itu dapat mengeluarkan ASI yang banyak bila sedang lapar. Yang mana susu lah, air susu ibu yang banyak bila sedang lapar. Kemudian perhati, jadi Allah Ta'ala bagi insting kalau kamu memerlukan gerakan daripada kamu sendirilah untuk mengeluarkan susu itu dengan banyak, kerana susu itu diatur oleh Allah, hanya keluar dengan sedikit demi sedikit. Jadi semuanya adalah ilham daripada Allah, kerana bayi ni dia belum lagi tiba masa akalnya memiliki kematangan sehingga dia dapat memutuskan dengan sendiri. Sebab itu para ulama sendiri menyebutkan hidayah yang diberikan oleh Allah kepada manusia ini, ada hidayah disebut dengan hidayah fitrah, ada hidayah melalui yang pertama hidayah melalui fitrah, ada hidayah melalui akal, ada hidayah melalui panca indera, mata, telinga dan sebagainya, ada hidayah melalui wahyu, dan ada hidayah melalui taufik. Taufik. Jadi hidayah yang paling hujung itulah yang paling penting, kerana tanpa taufik daripada Allah, manusia tidak akan dapat memanfaatkan hidayah-hidayah yang lain. Banyak orang yang dengan akal yang logik, dia sudah menemui bahayanya rokok, tapi oleh kerana tidak diberi taufik oleh Allah, dia belum dapat meninggalkan rokok yang membahayakan. Itu contoh. Ramai orang sudah mempelajari Al-Quran, sudah memahami tuntutan Allah, mengetahui kewajipan, tapi belum mampu melakukannya. Masih melakukan maksiat. Wal'ayazubillah. Kerana belum diberi taufik oleh Allah untuk nak akur, untuk patuh kepada ajakan Al-Quran dan juga Sunnah dan hadis Nabi SAW, walaupun telah sampai kepada dia. Jadi kerana itu bila kita membaca ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami ya Allah jalan lurus, sebagai ulama mentafsirkan hidayah di sini dengan taufik, yakni wafiqna ya Allah siratal mustaqim, ihdina yakni wafiqna, bila taufik kepada kami untuk kami senantiasa berada di atas jalan yang lurus. Jadi daripada 5 hidayah dikurniakan Allah kepada manusia ini, hidayah yang penghujung itulah, taufik itulah, yang akan menentukan sama ada kita dapat memanfaatkan hidayah-hidayah yang lain ataupun tidak. Kemudian perhatikanlah kasih sayang, rahmat dan kelembutannya. Bagaimana Allah mengakhirkan penciptaan gigi hingga mencapai usia 2 tahun. Kerana dalam usia 2 tahun itulah bayi tidak
mengkonsumsi makanan kecuali air susu ibu sehingga tidak memerlukan gigi. Jadi bayangkanlah kalaulah manusia ini lahir-lahir gigi dah sempurna, jadi akan mudaratkan ibunya. Dengan gigi yang sempurna itu akan mudaratkan panggil ibu. Maka dilahirkan dalam keadaan belum ada gigi. Dan gigi hanya tumbuh sempurna apabila diperlukan oleh bayi untuk makan sendiri. Jadi sebab itu, ini semua ciptaan-ciptaan yang memang diatur oleh Allah dengan begitu sempurna. Begitu sempurna, ini kita baru lihat, kita baru membaca dari aspek diri sendiri, belum lagi melihat alam. Melihat kepada diri sendiri pun kita sudah boleh merasai kehebatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila sudah besar, air susu ibu tidak cocok lagi baginya dan memerlukan makanan keras, memerlukan kunyahan, sehingga Allah menumbuhkan gigi-giginya sesuai dengan keperluan. Tidak terlalu dini, tidak terlalu awal dan tidak terlalu lambat. Tepat masa. Allah menentukan manusia ini memerlukan gigi tumbuh tidak terlalu dini, tidak terlalu awal dan tidak terlalu lambat. Sehingga kan apabila anak ataupun bayi itu memerlukan makanan, gigi belum tumbuh lagi. Dia tidak begitu. Allah Ta'ala menumbuhkan gigi itu pada masa yang tepat, sesuai dengan keperluan dia kepada makanan, mengikut fasa-fasa pertumbuhan dia. Maha suci Allah, subhanallah, bagaimana dia mengeluarkan tulang yang keras tersebut, yakni gigi, dalam isid yang lembek. Isid mana gusi yang lembek. Gusi kita ni lembut, tapi macam mana boleh keluar melaluinya gigi yang keras, sehingga kita boleh mengunyah apa saja, semuanya akan hancur. Kemudian Allah melembutkan hati kedua orang tuanya untuk merawatnya pada saat dia sendiri tidak bisa mengurus dirinya sendiri. Ini Allah memberi pula kasih sayang pada ibu ayah untuk menjaga. Seandainya Allah tidak melimpahkan rasa kasih sayang ke dalam hati kedua orang tuanya, nescaya bayi itu merupakan makhluk yang paling lemah untuk mengatur dirinya sendiri. Jadi segala-galanya perlu aturan, perlu dipanggil asuhan. Jadi sebab itu di sana dalam fiqh ada dipanggil haqqul hadanah, haqqul nafaqah, kewajipan nafkah, kewajipan hadanah. Jadi itu diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya lahir bukan dengan jual beli. Kalau ibu ayah memberi khidmat dengan bayaran pun, si bayi ni dia tak akan mampu, kerana dia tidak ada pendapatan. Kalau dibiarkan saja pun akan mudaratkan dia. Maka Allah memberi mentakdirkan ibu ayah ini memberi dengan kasih sayang, bukan dengan kerana mereka berfikir dengan kasih sayang, dengan simpati, dengan perasaan, dan tidak fikir dengan logik. Jadi kalaulah ibu ayah kita ini berfikir dengan logik, untuk apa dia membelah kita? Dan belum tentu kita besar nanti, kita dewasa nanti, kita akan balas jasa-jasa mereka. Itu kalau difikir dengan logik. Tapi mereka berfikir dengan perasaan kasih yang dicampakkan Allah dalam hati mereka. Jadi sebab itu hebatnya ciptaan Allah dalam diri manusia dengan berbagai-bagai unsur yang mempunyai fungsi masing-masing. Kemudian bagaimana Allah memberinya kemampuan akal dan hidayah secara bertahap hingga balik dan sempurna, lalu menjadi puber, kemudian dewasa.
Ini terjemahan pada Murahiq. Mungkin bahasa Indonesia lah. Murahiq ini adalah usia hampir balik. Itu murahiq. Dalam bahasa lain kita kata usia yang belum balik, tapi dia sudah hampir pada balik. Mana murahiq ini dipanggil diambang usia remaja. Soal berada di ambang usia remaja. Kemudian dewasa. Kemudian tua. Kemudian menjadi tua renta. Mana sangat tua lah. Tua bangka lah. Bahasa kita. Dengan menunjukkan sikap ingkar atau syukur. Jadi ada manusia ini lahir dan dia ingkar, kufur nikmat Allah dan syukur. Dan ada manusia yang ditakdirkan Allah, penampilannya itu ialah penampilan sebagai orang yang bersyukur kepada Allah, taat dan bermaksiat. Ada manusia yang diciptakan Allah dengan taat, dan ada yang diciptakan Allah menjadi insan yang bermaksiat, beriman dan kafir. Sebagaimana tegaskan Allah dalam salah satu firman-Nya, bukankah telah datang atas manusia satu waktu dari masa, hal ata 'alal insan hinu min ad-dahr lam yakun syai'an madhkura. Bukankah telah melalui fasa-fasa kehidupan manusia itu satu waktu di mana sedang dia ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut, belum ada, belum lahir. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dari status mani yang bercampur, yang juzuk laki, juzuk perempuan. Yang kami hendak mengujinya. Kami hendak mengujinya dengan perintah dan larangan. Karena itu kami jadikan dia mendengar dan melihat. Jadi sebab itu Allah Ta'ala bekalkan. Allah Ta'ala sempurnakan ciptaan manusia itu sehingga dia dapat menuntut ilmu, dapat mengenali, mengerti. Iaitu dengan dikurniakan alat yang dapat menjadi saluran untuk dia mengenal Allah, iaitu melalui pendengaran dan juga penglihatan dia. Jadi manusia melalui pendengaran dan penglihatan, dia dapat melihat alam ini, lalu terdetik dalam dirinya siapa pencipta alam ini. Lalu Allah mengutuskan Rasul, menyampaikan mesej, risalah. Dan risalah yang disampaikan oleh Rasul ini, alatnya juga adalah penglihatan dan pendengaran juga. Jadi penglihatan dan pendengaran itulah menjadi dipanggil di antara syarat mukallaf. Selain berbalik, berakal, selamatul hawas. Dia memiliki panca indera yang sejahtera, yang selamat, yang boleh membolehkan dia untuk mendengar seruan Rasul. Jadi panca indera ini yang dimaksudkan itu adalah penglihatan juga pendengaran. Tidaklah menjadi syarat kedua-duanya sekali, kesempurnaan pada kedua-duanya sekali, tapi salah satu, dengan adanya salah satu sudah menjadi mukallaf. Orang yang dapat mendengar sekalipun tidak dapat melihat, dia dapat menerima mendengar seruan Rasul melalui pendengaran, maka dia mukallaf. Tapi jika sekian ditakdirkan tidak ada kedua sekali, sememangnya orang yang tidak ada kedua sekali tidak akan dapat hidup, dan maka dia tidak akan jadi mukallaf kerana saluran ilmu tidak ada pada dia. Perhatikanlah kelembutan dan kedermawan yang ada. Kemudian perhatikanlah kekuasaan dan kebijaksanaan yang membuat anda mengagumi ciptaannya itu. Jadi kata Imam Ghazali, perhatikanlah kelembutan Allah, bagaimana simpatinya Allah kepada kita, kedermawan, bagaimana pemurahnya Allah mengurniakan rezeki, nikmat kehidupan kepada kita, segala keperluan kita. Kemudian perhatikanlah juga kekuasaan, bagaimana betapa
kuasanya Allah sehingga mampu untuk menciptakan ciptaan-ciptaan yang tidak akan ada kuasa untuk mampu. Tidak ada sebarang zat yang mampu mencipta sebagaimana dia ciptakan. Dan juga kebijaksanaan Allah dengan menciptakan begitu tepat dan begitu sempurna. Dan semua ini akan membuatkan jika kita rajin bertafakur, merenung, walaupun ciptaan kita sendiri, kita dalam peringkat ciptaan kita sahaja belum lagi merenung alam yang luas ini, kita sudah mengkagumi, kata dia, yang membuatkan anda mengkagumi ciptaannya itu. Tetapi sungguh aneh orang yang menyaksikan lukisan yang sangat indah di sebuah dinding, lalu membuatnya mengkaguminya dan mengkagumi pelukisnya. Seraya berfikir bagaimana pelukis itu melukisnya dengan kemampuan yang tinggi. Lalu dia mengkaguminya. Betapa pintar dan sempurnanya pelukis itu. Namun setelah menyaksikan berbagai keajaiban yang ada pada dirinya sendiri dan pada diri orang lain, mengapa ia lupa akan penciptanya, sehingga keagungan, kemuliaan dan kebijaksanaannya tidak pernah membuatnya kagum. Jadi kita melihat pelukis yang melukis, lalu kita kagum betapa pandainya dia melukis. Kelihatan indah lukisannya, ataupun lukisannya itu, potretnya itu hampir sama dengan yang asal. Sedangkan dia hanya melukis. Kenapa kita tidak pernah melahirkan kekaguman kita kepada Tuhan yang menciptakan kita, menciptakan alam ini? Nah, itu menunjukkan bahawasanya kita kurang bertafakur. Jadi sebab itu, manhaj Al-Quran dalam memperkenalkan Allah, meyakinkan manusia tentang keesaan Allah dan meyakinkan manusia keesaan Allah, kekuasaan Allah, kebijaksanaan Allah Ta'ala, ataupun maha sucinya Allah daripada kekurangan. Dan hanya dia sajalah yang berhak dipuji, disanjung, di ibadah. Manhaj Quran ni adalah dia panggil manhaj yang berdasarkan kepada burhan ni dia panggil. Iaitu menyaksikan bukti-bukti, tanda-tanda kekuasaan Allah di alam. Bukan manhaj semata-mata kepada dipanggil logik, dia panggil rasional atau mantik. Sebaliknya, Al-Quran memerintahkan kita untuk merhati, melihat, merenung, bertafakur. Jadi sebab itu akidah Islam ini dia tidak boleh memadai dengan teks. Yang mana kita membaca kupasan-kupasan. Jadi dalam kesimpulan yang lain, orang Islam dia tidak akan bertambah imannya dengan berada dalam perpustakaan. Yang sebaliknya dia perlu keluar, berinteraksi dengan alam, berinteraksi dengan masyarakat. Jadi mungkin faktor itulah di antara syariat yang besar dalam Islam ini adalah solat berjamaah. Di mana dengan solat berjamaah ini kita akan keluar daripada rumah melalui perjalanan dan kemudian bersama dengan orang lain, mengikuti imam, ataupun memimpin kalau kita imam. Di sebelah kita itu ada orang, di sebelah kanan kita ada orang. Kemudian kita menghujung solat itu dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Dan boleh dikatakan semua syariat itu ada kait dengan makhluk. Sebagai contohnya puasa. Puasa, di hujung puasa, sebelum menamatkan puasa, disuruh kita zakat fitrah. Mengeluarkan zakat fitrah, membantu orang lain. Ada di sana ibadat korban. Dan daging korban itu, fakulu minha wa at'imul, makanlah daripada daging korban itu, wa at'imul qani' wal mu'tar. Berilah makan kepada
orang yang tidak minta dan juga orang yang minta. Kemudian fawailul musallin. Surah Al-Ma'un, Allah Ta'ala menyebutkan binasalah orang yang salat. Alladzina hum fi salatihim an salatihim sahun. Orang yang lalai daripada salatnya. Dan juga riak dalam salatnya. Dan kemudian Allah Ta'ala sebut di ujung, wa yamna'unal ma'un, dan mereka berikah daripada memberi pertolongan kepada orang yang memerlukan. Jadi begitulah dipanggil dari sudut pertama dari sudut akidah, dari sudut amalan. Syariat Islam ni, akidah Islam ni adalah akidah. Sebab itu para ulama sendiri menyatakan bahawa ayatullah, ayat-ayat ini tanda-tanda, ayat mana alamat, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada dua. Ayatullah Al-Quraniyah, ayat Allah, iaitu ayat-ayat tanda kebesaran Allah yang merupakan wahyu dia yang disampaikan melalui Rasul. Kita bacalah mana-mana ayat Quran akan membawa kita kepada mengenal Allah, mengenal syariat Allah. Dan yang keduanya adalah ayatullah al-kauniyah. Ayat-ayat Allah yang berupa ciptaan dia di alam. Jadi sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah dia menyebutkan bahawa mengenal Allah ini, cara mengenal Allah ini iaitu dengan mengenal zat Allah, mengenal sifat-sifat Allah, dan mengenal nama-nama Allah. Dan yang keempatnya adalah mengenal af'alullah, perbuatan-perbuatan Allah. Iaitu kejadian-kejadian Allah. Kerana semua yang ada di alam ini, semua adalah daripada perbuatan dan kejadian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ayat yang paling banyak sekali dalam Quran ialah af'alullah. Ayat-ayat tentang perbuatan-perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi inilah yang paling sedikit yang dipelajari oleh umat Islam pada hari ini. Dan dalam pengertian yang lain, mereka umat Islam paling kurang merenung alam. Dan paling sedikit merenung alam. Jadi menyebabkan ilmu alam ni sudah dikuasai oleh orang lain. Sama ada geografi, ilmu sains tabi'i dan sebagainya. Yang banyak mengkajinya adalah orang barat. Orang ataupun orang yang berlatar belakangkan tamadun barat. Kita masih lagi masih lagi belajar semata-mata dengan cara dipanggil pendekatan kalam, ilmu kalam. Ya, maknanya menggunakan mantik Aristotle. Patutnya kita perlu peluaskan. Ya, perlu peluaskan dengan dipanggil mantik tajribi, kaji ataupun mantik analisis lapangan, melihat alam ini, melihat diri satu persatu macam mana Imam Ghazali mengajar kita lah. Melihat mula daripada lahir dalam janin, kita perhatikan perjalanan janin itu. Semua itu akan melahirkan kekaguman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selepas ini dia akan bawa kita pula untuk melihat alam pula selepas ini. Itulah paparan singkat tentang berbagai keajaiban tubuhmu yang tidak dapat dijelaskan semua. Ia merupakan objek tafakkur yang paling dekat. Dan bukti yang paling nyata atas keagungan penciptaannya. Itulah paparan singkat tentang berbagai keajaiban tubuhmu yang tidak dapat dijelaskan semuanya. Mana dia tak dapat dijelaskan semuanya lah. Ia merupakan objek tafakkur yang paling dekat dan bukti yang paling nyata atas keagungan penciptaannya. Tetapi anda mengabaikannya. Dan anda tidak mengetahui diri anda kecuali ketika anda merasa lapar, lalu makan hingga kenyang dan tidur. Bernafsu birahi, lalu melampiaskannya dengan jima. Dan marah lalu bertengkar.
Jadi itulah mana kita berinteraksi dengan diri kita tu ketika lapar saja. Perut lapar, kita bagi perut kita makan. Bila kita memerlukan pada isteri, begitulah. Jadi kita tak melihat pada diri melebihi daripada aspek itu. Dan aspek keperluan nafsu diri. Sepatutnya kita melihat diri itu dalam bentuk yang disuruh oleh Allah SWT. Tapi anfusikum afala pada diri kamu sendiri. Kenapa kamu tidak memperhatikannya supaya kamu akan menghargai nikmat Allah dan juga mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Semua binatang sama dengan anda dalam mengenali dan merasakan hal itu. Jadi kalau itulah kehidupan kita dengan diri kita. Kata Imam Ghazali, kita tak lebih daripada binatang saja. Kerana semua binatang memikirkan tentang lapar, tentang seks dan sebagainya. Kelebihan dan kekhususan manusia hanyalah terletak pada ma'rifatullah dengan memperhatikan kerajaan langit dan bumi serta berbagai keajaiban alam dan juga jiwa. Itu mengenal Allah. Jadi sebab itu bila dipersoalkan, kenapa alam ini luas ini diciptakan oleh Allah? Ini bagi orang yang dia berfikir dari sudut ingin mencari sebab. Kenapa Allah menciptakan alam ini? Apa rahsia di sebaliknya? Dan Allah Ta'ala sendiri pun menyebutkan dalam Al-Quran bahawasanya dia tidak menciptakan alam ini melainkan dengan hikmah, dengan bilhaq, dengan ada satu tujuan yang benar walaupun kita tidak mengetahui. Sebagian ulama mentafsirkan bilhaq yakni bil hikmah, dengan hikmah. Di antaranya kata mereka ialah alam ini menjadi medan ilmu untuk manusia mengenali Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan adanya alam ini, manusia akan bertanya, siapa pencipta alam ini? Maka akan terjawablah, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Peringkat pertama, jawapan melalui fitrah. Peringkat yang keduanya, jawapan melalui akal. Peringkat yang ketiganya, jawapan melalui wahyu. Allah Ta'ala mengutuskan Rasul untuk menjelaskan lebih lanjut apa yang sudah diakui oleh fitrah akal manusia. Nah, fitrah dan akal hanya sampai pada tahap sudah tentu pencipta alam ini suatu zat yang maha hebat. Satu zat yang maha hebat. Al-aqlul akbar. Kalau mengikut ahli falsafah dulu, dia kata Tuhan yang menciptakan alam ini adalah diistilahkan dengan dipanggil akal yang maha besar. Kerana bagi mereka pengaturan itu hanya boleh dilakukan dengan akal. Jadi oleh kerana alam ini sangat hebat, maka sudah tentu zat yang mengaturnya itu memiliki minda yang sangat hebat. Sehingga akan dikatakan, kalau tak silapnya Albert Einstein, dia kata, kalaulah Tuhan ini ada, benar ada, sudah tentu dia adalah pakar matematik. Dia sudah tentu seorang pakar matematik. Kerana susunan alam ini begitu tepat dari segi dari segi kira-kira, dari segi penjarakannya disusun dengan begitu tepat. Jarak matahari dengan bumi, jarak bulan dengan bumi, semuanya dipanggil tepat. Kalau terlalu dekat, misalnya bumi akan terbakar. Kalau terlalu jauh pula, bumi akan sejuk atau bumi akan terlepas daripada jangkauan graviti matahari itu sendiri. Itu semua menggambarkan kepada pentingnya kita bertafakur. Kelebihan dan kekhususan manusia hanyalah terletak mana beza manusia. Lebihnya manusia banding haiwan-haiwan dan sebagainya itu adalah terletak pada ma'rifatullah, mengenal Allah dengan memperhatikan kerajaan langit dan bumi serta berbagai keajaiban alam dan jiwa. Kerana dengan hal inilah seorang hamba masuk ke dalam kalangan malaikat muqarrabin dan dikumpulkan dalam kelompok para nabi dan siddiqin. Sebab itu, mengikut ahli falsafah, alam malaikat dipanggil alam uqul. Alam malaikat ni adalah alam dipanggil alam mujarrad.
alam ukul, bukan alam materi, alam intelek. Itu. Jadi alam intelek ini diberikan Allah kepada manusia. Malaikat dapat mengenal Allah kerana mereka itu bersifat intelek. Jadi alam intelek inilah, roh intelek ini diberikan Allah sama kepada manusia, walaupun manusia ini makhluk madiah, makhluk yang sifat benda macam lembu, kambing, macam haiwan-haiwan lah. Tapi dalam dirinya itu ada unsur malaikat, ada unsur akal, ada alam ukul, alam intelek. Jadi sebab itu manusia ini, kalau dia boleh melupai materi dia itu, boleh melupai jasad dia itu, tidak terpengaruh dengan jasadnya itu, maka dia akan berada di level yang sama dengan malaikat, kerana dia ada unsur rohani yang bersifat intelek. Kedudukan ini tidak dimiliki oleh binatang dan tidak bisa juga dicapai manusia yang menikmati dunia dengan nafsu binatang. Bila manusia melakukan hal ini, maka ia lebih buruk dari binatang, kerana binatang tidak memiliki kemampuan untuk melakukannya, sedangkan manusia telah diberi Allah kemampuan tersebut, kemudian ia mengabaikannya dan mengingkari nikmat Allah. Mereka seperti binatang, bahkan lebih buruk. Ini disebut oleh Allah dalam surah Al-An'am. Hum kal an'am bal hum adall. Mereka seumpama binatang ternakan, bahkan mereka lebih buruk daripada binatang, lebih sesat daripada binatang ternakan lagi. Boleh rujuk surah Al-A'raf ayat 179. Di mana Allah Ta'ala menyebutkan sifat orang-orang yang akan dihumbankan dalam neraka ni, kata Allah, walaqad zara'na jahannama katsiran minal jinni wal ins. Sungguhnya kami menciptakan untuk neraka Jahannam itu ramai daripada jin dan juga manusia, iaitu orang-orang yang kata Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha, orang-orang yang mereka diberi hati, tapi mereka tidak mau berfikir dengan hati mereka. Mereka diberikan pendengaran, penglihatan, tapi tidak mau memerhati dengan penglihatan itu. Mereka diberikan pendengaran tapi tidak mau mendengar, tidak menggunakan pendengaran mereka, penglihatan mereka untuk merenung, memerhati, mendengar ayat-ayat Allah. Maka kata Allah, ulaika kal an'am, mereka itu seperti binatang ternak, bal hum adall, bahkan mereka lebih sesat dari binatang ternak. Imam Ghazali sebut tadi, binatang dia sesat, dia tidak kenal sebab memang dia tidak ada alat untuk mengenali. Tiba-tiba manusia dikurniakan Allah dengan unsur intelek sebagaimana malaikat, unsur akal dan unsur kebijaksanaan seperti malaikat itu, tiba-tiba meletakkan diri sama seperti binatang, iaitu seolah-olah macam tidak ada, orang kata apa, cerdikan itu tidak ada. Maka sebab itu dia lebih hina di sisi Allah Ta'ala daripada haiwan-haiwan yang lain. Dan insya-Allah kita sambung lagi dalam bacaan kita yang akan datang, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, sama-sama, insya-Allah. Jumpa lagi, insya-Allah. InsyaAllah.